Jæja, þá sem sagt vélin hérna bara sjálf, bara Valgeir sér þetta. Það er alltaf skemmtilegt að vera sem sagt seinasta manneskjan sem er sem sagt manneskjan á milli ykkar og móttökunar hérna fyrir framan. Þannig að ég ætla nú ekki að vera neitt rosalega langorð. Og ég var að velta fyrir mér svona þegar ég var hvað ég ætti að segja og áttaði mig á því að ég yrði seinust af því að það breyttist dagskráin hjá þessu og ég breyttist dagskráin mín. Þannig að það og mér langaði svolítið að tala um það svona hvað hefur kannski ekki breyst. En háttvirtur utanríkisráðherra Þorgerður Katrín, kæru gestir, samstarfsaðilar og vinir norðurslóða. Það er mér heiður að fá að segja lokaorð á þessari mikilvægu ráðstefnu sem ber yfirskriftina Norðurslóðir í breyttum heimi. Ég ætla líka að þakka Varðberg og Friðriki Þórsinni fyrir að koma með þessa ráðstefnu norður og vekja athygli á þessu málefni og bara ykkur fyrir að mæta á þennan viðburð. Það er búið að koma fram hjá öllum sem hafa talað í dag að samstarf þjóða á norðurslóðum er að vissu leyti á rauðu ljósi. Fyrst og fremst vegna innrásar Rússlands í Úkraínu, en frá því í lok janúar, sem eru ekki droslega margir mánuður en þetta virðist vera eilífð, að þá hefur náttúrulega breytt afstaða Bandaríkjanna til bara almennra samvinnu í heiminum breyst mjög mikið. Og þetta er mikill óvissuþáttur að því ekki bara það að stefna þeirra hafi breyst. Við vitum í rauninni ekkert í hvað átt hún er að fara. Eins og Bergdís talaði hérna áðan, það er ekki búið þeir eru ekki búin að marka sér stefnu norðurskautsmál og það er kannski þess óskandi þeir geri það ekkert á næstunni, bara svo þessi sagt. Það er svona mín skoðun á þessu. En fyrirhætlanir þeirra, náttúrulega þær ber helst svona að nefna málefni Grænlands, kannski Kanada, þetta eigi alltaf verða partur af Bandaríkjunum. En svo er líka einnig mjög breytt umhverfi vísinda, sem bæði hvað var að breytta rannsóknaráherslur, en einnig mikill niðurskurður í fjármögnun rannsókna og þetta á allt eftir að hafa áhrif. En það sem hefur kannski ekki breyst eru svona þessar áskoranir sem að fólk sem býr á norðurslóðum stendur almennt frammi fyrir. Og ég ætlaði svona að taka fram hérna svona smá tölfræði að við erum svona norðurslóðir ekki bara kannski abstrakt að vera í norðurslóðsráðinu. Þetta er líka svolítið abstrakt svæði í hugum fólks. Fæst okkar höfum farið þarna, mikið af þessum stöðum eru óaðgengilegir. 30 milljónir ferkilometra er stærð Afríku, bara svona svo þetta sé sett í samhengi eitthvað svona sem er þekkið á kortinu. Þetta er það búa þetta svona 4-10 milljónir manns, það er ekki meira á þessu rosalega stóra svæði. Og það er þetta er svona 16% af landsvæði jörðu, 24 tímabelti, það eru meir en 40 hópar frumbyggja, mikil fjölbreytni í tungumálum, mismunandi stjórnun landa og svo er þetta líka á vissan hátt að meðaltali mjög ríkt svæði. Árið 2018 var þjóðarframleiðsla svæðisins metið á 115 milljarðar bandaríkjadala en það má alveg svona ræða það líka að Rússland er ekki bara 1/3 af þessu svæði, þetta er líka 75% af þessum auði sem er byrjað að ná í þarna, þar. Þannig að það er mjög misskipt gæðunum líka. Þetta er mjög mikilvægt svæði og Rússland er mjög mikilvægt land í þessu stóra samhengi. En það sem hefur ekki breyst eru svona margar af þessum áskorunum sem að fólk sem býr á svæðinu stendur framfyrir. Þetta eru almennt frekar fámenn byggðarlög. Það er svona einkenni svæðisins og þið sjáu það á þessu korti, þetta er svona Nordregio birti þetta í skýrslu bara lífið á norðurslóðum að allir ljósustu punktarnir eru bæir með minna en 2000 íbúum og hinir gulu eru 2500. Þannig þið sjáuð að mjög mikið af þessum byggðum eru bara mjög litlar byggðir. Og við sem búum á Íslandi, það sem eru ekkert rosalega margir, við vitum alveg hvað þetta þýðir. Þetta þýðir það er oft vöntun á sérfræðiþekkingu. Fólk sem er með sérfræðikunnáttu þarf að vera með marga hatta, það þarf að kunna margt og getur vera mjög sveigjanlegt í sinni afstöðu. Og mörg þessara samfélaga eru líka mjög langt frá hvort öðru án nokkurra samgangna þeirra á milli. Þá er til dæmis Kanada, mjög gott dæmi þar það eru þarna svona frumbyggjabyggðir sem eru kannski með nokkur hundruð manns, 300, 400, 500, 600.000 kílómetrum frá næsta bæ. Og hvernig ætlar að vera með heilbrigðisþjónustu á svona stað? Hvernig býður upp á það? Og
hafa almennt verið einhæfir atvinnuvegir þar sem atvinnu að finna. Hún hefur verið tengd námavinnslu, hún hefur verið tengd olíu og gasi. Það sem allavega það sem svona mest að gera. Mest auðæfin. Það mikil fátækt á mörgum þessum stöðum sem líka, og það mjög hátt verðlag, ekki bara í búðum þegar það sem þær eru til. Það líka mjög dýrt að bara vera í business á norðurslóðum. Og svona í mínu fyrra lífi sem prófessora þá fylgdist ég oft með því hvað kostaði þessum umræðum áhuga á olíuvinnslu á norðurslóðum. Og það var lengi vel að olíuverð þurfti að vera svona $80 á tunnu til þess að bara vera hægt að borga sig eins og að fara að bora þarna. Núna það miklu, miklu hærra. Og það heldur svolítið fólki svona utan svæðisins. En þetta gerir fólki mjög erfitt fyrir og það líka, kuldinn, frostið, myrkrið ekkert auðvelt. Það eru mikla fjarlægðir og það mikill innviðaskortur nánast allstaðar. Ekki bara í Kanada, heldur líka í Grænlandi. Skandinavíu kannski undanskilin þessu og Ísland. Rússland, það eru bara bæir, þannig að það eru mikilvægir borgir eins og Norilsk sem mikilvæg námuborg, þar sem að eina leiðin út úr henni með flugvél. Og það svona þegar maður búin að átta sig á þessum áskorunum, að þá þetta líka rosalega erfitt að hugsa hvað þýðir öryggi á svona stað þar sem eru svona margar áskoranir. Öryggi þá fæðuöryggi, öryggið umhverfisöryggi, eða öryggið gegn innrás einhverra annarra þjóða. Öryggið nefnilega, það þetta skilgreina á svo margan hátt. Þannig að, mér langaði svona að tala þetta það vantar vegi, flugvelli, nettengingar, spítala, skóla, verslanir, húsnæði og svo framvegis. Það vantar mjög margt á marga þessa staði vegna undir fjármögnunar og fátæktar að mörgu leyti. Og þetta graf eða þessi mynd sýnir líka samt mikilvægi þess að við höldum áfram að stunda rannsóknir á norðurslóðum. Þetta samstarfsverkefni í Norðurlandana, þessi mynd og þessi skýrsla sem var gefin út fyrir 4 árum síðan eitthvað svoleiðis að hún gefin rosalega góða yfirsýn yfir bara hvernig yfir lífshætti á staðnum allstaðar. Bæði tíðni sjálfsfríga, fæðingatíðni, dánatíðni, ýmislegt annað. Og þannig ég langar svona að hvetja sem leiðtogi í háskóla, þá langar mig að hvetja til þess að gleyma því ekki að það mjög mikilvægt að í þessu umhverfi, þar sem eru þessar áskoranir svona öryggi, stríðsöryggi, eða varnir gegn stríði, að það rosalega mikilvægt að höldum áfram þessum rannsóknum sem þegar hafa byrjað. Ég byrjaði að kenna í mínu fyrra lífi norðurslóðir 2010 og það alveg ótrúlegt hvað rannsóknir og þessi rannsóknarvinna þessar alþjóðastofnana hefur breytt miklu í hvað við vitum miklu meira þessi svæði. Og það líka það að rannsóknir grundvöllur frekari samvinnu. Þegar allt annað komið í höng, þá mjög mikilvægt að rannsóknarfólk geti ennþá talað saman. Og þannig eins og þegar hún Sofía var að tala þetta þegar það var svona allt sett stopp á allt, að það stoppaði mjög margt hjá mörgum. Þið voru heppin eins og þú sagði sjálf. Og þetta byggju bæði þverþjóðleg og þverfagleg tengslanet rosalega mikilvægt og það alltaf hægt að byggja upp á því aftur þegar kannski kemur þýð aftur í almenn viðskipti. Og svona þessi, eins og þetta svona mjög mikilvægt að halda þessari samvinnu áfram þrátt fyrir að ástandið svona eins og það Það líka það langaði svona að sjá því það var talað hvaðan peningurinn kemur fyrir rannsóknir og þetta svona tiltölulega ný mynd af því hvaðan peningurinn kemur. Hann hefur hingað til verið langmestur frá Bandaríkjunum og eins og fréttirnar þetta núna að það verið að skera þetta niður allavega helming, ef ekki meira. Og þá þarf maður líka að fara að spá í hverjir koma þá í staðinn. Það eins og Bergdís var að tala áðan og það svo mikil aukin áhugi annarra þjóða á norðurslóðum. Og ein leiðin til þess að sýna að þú sért með áhuga og þú hafir áhuga það að fjárfesta í rannsóknarstarfi. Og þannig að þess að sjá svo mörg af þessum löndum sem utan Norðurheimskautsráðsins sem byrjuð að gera sig breiða, það kannski svona ekkert gott orðalag, en svona að fara að styðja við rannsóknir til þess að hafa sterkari rödd á svæðinu. Þetta ein leið til þess. Þannig að hlutfall þess hver að borga fyrir rannsóknir á eftir að breytast og þegar það gerist líka að þá breytast oft rannsóknar áherslur af því að peningnum fylgir oft mismunandi áherslur
Og þá langar mig að taka svolítið fram, sko, að þú veist að það var minnst aðeins á Kína, sko, Kína mikið af fjárfesta búin að vera í Suðurskautslandinu í áratugi síðan 1985. Þær eru með 5 stöðvar sem stunda heimskautarannsóknir í heiminum, einir hérna á Kárhóli, hérna rétt fyrir austan. Þeir eru að auka áhuga á þessu og auka birtingar almennt. Og eins og svona, ég myndi lesa þeirra umhverfi það að þeir hafa mestan áhuga á svona alvöru rannsóknum eins og margir kalla það, ekki félagsvísindum eða hugvísindum eða svoleiðis, þessi svona mjúka. Þannig að það er mjög mikilvægt að hinar þjóðirnar sem eru meira til í svoleiðis rannsóknir halda áfram að styðja þær. Því það er alveg nauðsynlegt fyrir okkur að þekkja hvað er að gerast á norðurslóðum, skilja breytingarnar en skilja líka hvað er erfitt að breyta. Og auknum rannsóknarframlögum þá fylgja líka auknar birtingar. Og þó að Kína sé ekki kannski rosalega mikið að fjárfesta ennþá, að það að fara að aukast, að þá sjáum þið að birtingatíðni þeirra að aukast allverulega. Og hún á eftir að taka fram úr Bandaríkjunum einhvern tímann. Hvenær það gerist nákvæmlega það veit ég ekki. En ég held að það sé bara, ef maður skoðar bara fjölda fræðimanna, þú veist, það skiptir máli, sko. Við erum með 3-4 og þeir eru með 1000. Þannig þetta skiptir svolítið máli líka, en mér finnst svona, þú veist, ágætt að minna okkur á það að það er mikilvægt að þessi rannsóknarstarfsemi haldi áfram, að kostun hennar haldi áfram, að við höldum áfram í áherslu okkar eins og verður að tala hérna áður á jafnrétti, loftslagsbreytingar, að það sé lífvænlegt á norðurslóðum almennt, að ef að farvegnið fer að færast á einhverja aðra staði, að það haldi áfram samt að vera líka að hugsa fólkið sem býr hérna. Kæru gestir, ég ætlaði svona að ljúka þessu bara á þessum svona skemmtilegu nótum hérna, að minna okkur á það hvað lítið breytist. En við hér á Akureyri viljum halda áfram að þróa áherslur okkar á norðurslóðir og rannsóknir tengdum þeim. Við viljum halda áfram að vera partur af því að skilja áskoranir þess að búa hérna og hjálpa að gefa okkur vísbendingar hvernig þetta nota rannsóknir til þess að tryggja öryggi á norðurslóðum, hvernig svo sem það er skilgreint. Háskólar eru þannig lykilstofnanir í öllu þessu ferli og þegar verið að ræða áskoranir nútímans, bæði gegnum rannsóknir en líka með því að miðla þeim í tímaritum á ráðstefnum eins og í dag, á samfélagsmiðlum og svo auðvitað í kennslu. Þegar við lítum, þekkingin er svona sterkasta vörnin og okkar dýrmætasti auður. Ef við ætlum að mæta þessum áskorunum norðurslóða í breyttum heimi, þá verðum við að efla hana, miðlinni og láta hana móta ákvarðanir okkar. Og þar gegnum við lykil hlutverki og mér fannst mjög ánægjulegt að heyra háttvirta ráðherra tala um það að það er ennþá vilji til þess að Háskólinn á Akureyri sé miðstöð norðurslóðafræða á Íslandi og við viljum taka það og gera það ennþá sýnilegra en það hefur verið. Og þannig að við viljum byggja upp frekara samstarf við stjórnvöld á þessum vettvangi og fögnum því sem sagt hefur verið í dag og tryggja það að Háskólinn á Akureyri verði áfram Norðurskólaháskóli Íslands. Takk fyrir og nú ætla ég að bjóða ykkur sem sagt í móttökunni hérna fyrir framan og takk hérlega fyrir áhugaverða ráðstefnu fyrir að taka þátt og fyrir að koma norður og vera í þessum samræðum með okkur.